Seguimos en este canal Mi País Rico es Argentina con todas las pilas, toda la energía. Quédate porque hoy te voy a hacer un especial de Malvinas. Si podés compartir este video para que circule por todo el país, realmente te pido que hagas ese favor porque hoy es un día muy importante para la Argentina, porque hoy es 2 de mayo. Recordamos en 1982 cuando se hundió el ARA General Belgrano, porque Inglaterra decidió atacar y sobrepasar la zona de exclusión. Es una zona que se había puesto como límite internacional y que no se podía pasar. Y ellos decidieron traspasar esa zona, atacar y hundir el ARA General Belgrano. Así que hoy quiero hablarte de esto, quiero pedirte que compartas este video, por favor, porque te voy a pasar un mensaje muy importante, quiero ser breve. Si conoces a algún familiar de estas personas, para poder hacer un reel dedicado a estas personas que dieron su vida por la bandera, ¿no? Y esto que hoy para muchos es revivir el pasado, quiero anticipar que no tenemos que olvidar que en 1982 se cumplían los 150 años del derecho consuetudinario. ¿Qué significa? Que si la Argentina no pisaba sobre tierra en Malvinas, perdíamos el derecho a reclamar de manera internacional. Por eso es que se decidió ir a las Malvinas y poner la bandera, porque se pasaban los 150 años del derecho consuetudinario y entonces había que ir a plantar la bandera porque se iba a perder el derecho internacional. Por eso es que se tomó la decisión. Y esto hay que recordarlo porque muchas veces hacemos caso a normativas internacionales como devolver una deuda, devolver un préstamo, y no nos acordamos de pedir poder pasar a nuestras tierras. Y eso es fundamental, el mensaje que damos todos los días. El mensaje de agachar la cabeza, de que no sabemos negociar, de que somos un país que no puede y que nos merecemos esto porque nos peleamos acá adentro y no sabemos para dónde vamos. De eso se trata este canal Mi País Rico es Argentina, de dar visión, educación financiera, de empezar a fomentar la industria argentina, valorar las empresas, valorar todo lo que es de la Argentina. Por eso yo quiero valorar estas personas que fueron para allá, estas personas que dieron su vida, y me parece muy importante poder ingresar a nuestras tierras a través de la paz. Me parece que es un mensaje muy importante. Y hoy, bueno, será el video que toca. El que quiera escucharlo lo va a escuchar. El que quiera pasarlo, conoce a algún familiar, por favor. Es importantísimo. Y te deseo lo mejor. Te deseo que creas en el país. Te deseo que valores las tierras que tenemos. Porque muchas veces es como explican. Te ocupan el quincho, no te molesta. Te ocupan una habitación, no te molesta. Pero cuando no pones límites te derriban los de afuera. Por supuesto que pido por la paz mundial, pero si existen las banderas y existen las leyes internacionales, entonces todos debemos respetarlas, Es muy importante entender el mensaje y saber perdonar. Como país tenemos que unirnos mucho más, porque hay veteranos, hay excombatientes que volvieron muy dolidos por todo lo que pasó, y conmemorar estas fechas de odio se confunde. Las personas que fueron a dar la vida por la bandera volvieron con la cabeza agachada y se confunde con todo lo que pasó. Entonces empecemos a perdonar, a olvidar y a pensar en unirnos para poseer nuestras tierras, para disfrutar nuestro país, para valorar nuestra moneda, nuestro capital humano. Valoremos todo, Bueno, voy a empezar por acá. De la Colina, Rodolfo, M. Meissner, Hugo, C. Falconer, Juan, J. R. Casado, Fernando, J. García Cuerva, Gustavo, A. García, Jorge, O. Krause, Carlos, E. Lotufo, Marcelo, P. Martel, Rubén, H. Palaver, Hugo, A. Del B. Ardile, José, L. Bolsán, Danilo, R. Bustos, Manuel, O. Castagnari, Luis, D. J. Castillo, Omar, J. Gavassi, Fausto. González, Mario, H. Guadagnini, Luciano. Manzotti, Daniel, F. Vázquez, José, D. Arrarás, Juan, J. Beán, Pedro, I. Bernhardt, Juan, D.
Bono Jorge A, Casco Jorge E, Castillo Carlos J, de Ibáñez Eduardo J.R, Faría Jorge R. Estos son los nombres, te los leo así porque, bueno, no sé cuál es el segundo nombre, por eso te pido que me querés comentar o compartir y me mandan esta información a mipaisricosargentina.com. Jiménez Miguel A, Ibarlucea Jorge R, Juquic Daniel A, López Néstor E, Niboli Mario B, Volponi Héctor R, Balco Mario L, Vázquez Alfredo J A, Lastra Julio J, Avelos Manuel A, Luna Francisco T, Marisa Guido A, Cantesano Carlos D, Cardone Miguel A, Duarte Mario, Rodríguez Juan A, Brasich Andrés L, Carrizo Miguel A, Maldonado José A, Montaño Agustín H, Peralta José L, Vara Sector A, Aguirre Héctor W, Bordón Héctor R, García Guillermo U, Luna Mario R, Sevilla Luis G. Seguimos, con atención. Arévalo Clodoveo Miguel A, Bustiazo Juan Carlos, Fiorito Roberto Mario, Márquez Rubén Eduardo, Novia Marcelo Sergio, Espinosa Ernesto Emilio, Esteves Roberto Néstor, Sosa Roberto Remy, Aubieus Julio César, Baldini Juan Domingo, Dachari Alejandro, Facio Marcos Antonio, Martela Luis Carlos, Ramos Alberto Rolando, Silva Oscar Augusto, Abraham Juan Omar, Aguilar Eusebio Antonio, Benzo Víctor Jesús, Blas Oscar Humberto, Ochoa Edgardo Néstor, Zanagua Alberto Antonio, Bert Mateo Antonio, Blanco René Pascual, García Sergio Ismael, La Rosa Pedro Florentino, Ron Jorge Alberto, Cabrera Adolfo Luis, Campos Pedro Andrés, Cisneros Mario Antonio, Dimota Raúl Horacio, Montelano Héctor Carlos, Pereira Alejandro Raúl, Ríos Darío Rolando, Barros Néstor Daniel, Castro Mario Rodolfo, Quispe Ángel Fidel, Ríos José Luis, Ávila Miguel Ángel, Buto Roberto Adrián, Carrascul Fabricio Edgar, Chávez Alberto Fernando, Gómez Mario, Gómez Raúl Adrián, González Hipólito, González Osmar Luis, Lavata Oscar Eduardo, Marcelo Edmundo Federico, Miñón Luis, Orozco Pedro Alberto, Oviedo Héctor Rubén, Pegoraro Néstor Oscar Avelino, Sánchez Roque Evaristo, Verdún Roberto, Waudric Juan A, Acuña Juan José, Aguilera Luis Orlando, Aguirre Alberto Marcelino, Alegre Celso, Alegre Raúl, Almaraz Bernardino Benito, Allende José Luis, Antiego Simón Oscar, Araujo Elvio Eduardo, Arrascaeta Miguel Ángel, Agustín Ricardo Andrés, Ábalos Ofelio Víctor, Ábalos Omar Alberto, Ayala Juan Alejandro, Ailán Orlando, Azcarate Sergio Mar, Valvidares Horacio Adolfo, Barrios Rafael, Bastiria Claudio Alfredo, Becerra Walter Ignacio, Belizona Diego Martín, Benítez Ángel, Blanco Ramón Cirilo, Bordón Luis Jorge, Brito Omar Aníbal, Caballero Ramón Salvador, Cabrera Ramón Ángel, Canteirios Aldo Rubén, Cao Julio Rubén, Carballido Sergio Alberto, Casco Carlos Epifanio, Sinl Marcelo Gustavo, Curima José Domingo, Del Hierro José Luis, Desla Sergio Raúl, Diarte Oscar Daniel, Díaz Carlos Agustín, Díaz Luis Alberto, Warrack Vladimiro, Chave Horacio José, Encina José Alberto, Falcón y Miguel Ángel, Fernández Carmelo, Fernández Remigio Antonio, Ferraú José Ramón, Ferreira Aldo Omar, Folch Andrés Aníbal, Frías Carlos Alberto, Gabriel y Fabián Mario, García Cañete Mario Aquilino, García Ramón, Gatoni Alfredo, Giraudo Horacio Lorenzo, Gómez Eduardo, Gómez Martiniano, Gómez Rubén Horacio, Gómez Sergio Oscar, González Miguel Ángel, González Néstor Miguel, Gramisi Donato Manuel, Granado Guillermo Ernesto, Gregorio Alfredo, Juanes Héctor Antonio, Gurrieri Ricardo Mario, Herrera Omar Jesús, Herrera Ricardo Horacio, Orisberger Juan Domingo, Hornos Carlos Alberto, Indino Ignacio María, Juárez Alberto Manuel, Ledesma Juan Roberto, Ludueña Jorge Daniel, Lugo Fernando Jesús, Luna Ricardo José, Luque Daniel Omar,
Llamas, Jorge Alberto, Maciel Jerónimo, Maciel Irieno, Osvaldo, Maidana, Julio Héctor, Marcial Jesús Artemio, Mazad Marcelo Daniel, Méndez Luis José, Mendoza Irineo, Mendoza Irineo, Milapi Oscar Calixto, Monzón Juan Carlos, Moschen Alberto José, Mosto Carlos Gustavo, Nosikowski Sergio Fabián, Núñez Guillermo, Ojeda Guillermo Raúl, Ortega José Honorio, Osigus Carlos Omar, Pacholzusk, Ronaldo M, Paez Celso, Palavecino Daniel Alberto, Palavecino Ramón Orlando, Pascual Miguel Ángel, Pavón Alberto Genaro, Peralta Juan Anselmo, Pereira Dante Luis II, Pérez Vicente Ramón, Petrucelli Alberto Daniel, Pizarro Néstor Osvaldo, Planes Marcelo Gustavo, Quintana Juan, Quintana Ramón Omar, Ramírez Rubén Norberto, Reyes Lobo José, Riquelme Secundino Antonio, Rocha Isaac Erasmo, Rodríguez Andrés Daniel, Rodríguez José Luis, Rodríguez Juan Domingo, Rodríguez Macedonio, Rodríguez Mario Gustavo, Rodríguez Víctor, Romero Claudio Alejandro, Romero Jorge Eduardo, Romero José Luciano, Romero Julio, Ronconi Enrique Horacio, Ruiz Díaz Gavino, Sánchez Mario, Segovia Higinio, Segura Julio César, Serradori Juan Raúl, Seira Fernando Luis, Chicay Sergio César, Soria Jorge Oscar, Sosa Ediardo, Torres Omar Enrique, Ugalde Daniel Alberto, Vallejo Eduardo Antonio, Vallejos Adolfo Víctor, Vargas Alejandro Pedro, Bokovic Pedro Horacio, Zábala Arnaldo Enrique, Celarayán Manuel Alberto. Seguimos con la segunda, esto es súper importante. Giachino, Pedro Edgardo, Gómez Roca, Sergio Raúl, Cibizarreta, Carlos María. Si se corta en Instagram, seguime en YouTube, Mi País Rico es Argentina. Contactame por ahí porque continúo diciendo los nombres, por favor. Benítez, Carlos Alberto, Márquez, Marcelo Gustavo, Miguel Daniel Enrique, Aguirre Juan José, Oliveri Claudio, Sevilla Gerardo Esteban, Torlaschi Emilio Carlos, Barrios Ramón, Artuso Félix Oscar, Castillo Julio Saturnino, Gallo Luis Antonio Ramón, Álvarez César Ernesto, Andrada Manuel Antonio, Barrio Nuevo Robustiano, Cisneros Omar Santiago, Córdoba Juan Carlos, de Rosa Rubén Norberto, Faur José Dante, Fernández Manuel Domingo, Ferreira Gerardo Ramón, Fleitas Matías, Flores Mario Enrique Gómez, Edmundo Alberto Gómez, Juan Alberto González, Ignacio Eloy, González Juan Carlos, González Mario Luis, Heredia José Luis, Juárez Víctor Hugo, Lescano Marcelo Esteban, Lobo Roberto II, López Cristóbal Catulo, Llanos, Hugo Ángel León, Mamani Justo Eustaquio, Medina Carlos Hugo, Núñez Tomás Ángel, Obregón Pablo, Ojeda Antonio Javier, Olariaga, Roberto Nicolás, Orellana José del Carmen, Ortiz Pablo Armando, Paz Miguel Roberto, Pereira Ramón Gregorio, Pereira Ramón Osvaldo, Rivas, Abraham Rafael Rodríguez, José Humberto, Sueldo, Atilio Indalecio, Vélez Jorge Luis, Acevedo Ignacio Alfredo, Alancay Mario Rolando, Álvarez Oscar Manuel, Andrada Norberto, Arce Juan Ángel Antonio Bayud, Jorge Carlos Balmaceda, Argentino a Barrio Nuevo, Juan Edmiro, Bedines Juan Domingo, Benítez Pantaleón, Bordón Antonio Mario, Bordón Miguel Ángel, Boutrón Rubén Isidoro, Brouchoul Delis Héctor, Cáceres Luis Martín, Cáceres Francisco, Campos Bernardino Isidoro, Casano Julio Ernesto, Castro Pedro Antonio, Coronel Abel Eugenio, Correa Héctor Brasilio, Escobar Orlando Adrián, Fernández Francisco B. Fuentes Julio César, Galeano José Mario, Gallardo Ricardo Gabriel García, Antonio Fernando Gómez, Miguel Ángel Gorordo, Raúl Omar Huanca, Patricio Alfredo, Guerrero Marcelino, Guizo, Norberto Delfín, Interlicia Jorge Alberto, Laciar Antonio Hilario, Miguel Eduardo Elías Molina, Ibar Jerónimo, Moreto Hugo José. Seguime por YouTube que no voy a parar, Miguel Eduardo Elías Molina, Ibar Jerónimo, Moreto Hugo José, Mota Oscar Alfredo, Navarro Ivanor, Ortiz Restituto, Oviedo
Oscar, Pereira, Enrique Omar, Quintana, Roque Ramón, Torres, Ricardo Alberto, Torres, Rubén Alberto, Valdés, Carlos Alberto, Vanega, Carlos Humberto, Ventacú, Martín Rey, Vera, Darío, Eleodoro, Villa, Carlos Daniel, Villidoro, Villordo, Mario Oscar, Cardoso, Julio Antonio, Cicotti, Jorge Enrique, Corbalán, Néstor Daniel, Cruz Orlando, Cueva, Carlos Alberto R, Escudero, Juan Miguel Gallo, Felipe Santiago González, Antonio Raúl González, Evaristo, Gira, Isaac Flavio, Lacroix, Julio Esteban, Leguizamo, Raúl Alberto, Lencina, Juan Carlos, Mesa, Miguel Ángel, Moreno, Eduardo Waldo, Orellano, José Alberto, Pucheta, José Ernesto, Ramírez, José Luis, Romero, Daniel Alberto, Romero, José Alberto, Sanabria, Saturnino, Sendros, Jorge Alberto, Cisterna, Jorge Luis Torres, Pedro Ángel, Verdramín, Pedro Antonio, Viver, Néstor Edgar, Zapata, César Alberto, Zárate, Sergio, Rubén, Águila, Jorge, Néstor, Ahumada, Hugo Dardo, Alfaro, Miguel Alberto, Almonacid, Mario, Báez, Roberto Antonio, Beredent, Edgardo Gustavo, Beredent, Benítez, Juan Rogelio, Bolo, Juan Carlos, Brizuela, Luis Osvaldo, Castillo, Osvaldo Roque, Castro, Néstor Daniel, Condori, Nieve, Claudio, Chaile, José Francisco, Del Monte, Ernesto Rubén, Dorgambide, Fernando, Esturel, Daniel Osvaldo, Fernández, Hugo Ramón, Flores, Luis Ronaldo, Florince, Raúl Omar, Frogote, Osvaldo Luis, Freites, César Julio, Frola, Mario Esteban, Funes, Mario Alberto, Galván, Juan Rolando, García, José Luis, García, Omar Luis, Godoy, Rubén Oscar, Gómez, Edgardo José, Gómez Luis, Gómez, Juan José, González, Alfredo, Alejandro, Gorosito, Héctor Omar, Gorosito, Néstor César, Gorosito, Omar Hilario, Gregorio, Juan Luis Domingo, Grimoldi, Claudio Ariel, Insaurralde de Jesús M, Iseli, Sergio Luz, Loreiro, Rubén Alberto, Lucero, José Esteban, Lugo, Fernando Esteban, Maciel, Martín, Omar Augusto, Magliotti, Sergio Daniel, Martínez, Osvaldo Francisco, Medina, Sergio Rubén, Melián, Anselmo, Nicomedes, Mendoza, Julio Martín Mesler, Oscar José Miranda, Geraldo Nicolás, Monzón, Julio César, Morando, Néstor Alberto, Moreno, Ramón Aldo, Moyano, Sergio Daniel, Pardoú, Jorge Delfino, Perdomo, Marcelo, Fabián Pinto, Fabián Quilahueque, Isaías Quilpildor, Oscar Alberto, Ragni, Héctor Osvaldo, Ramírez Ricardo, Rodríguez Rubén Orlando, Roche, Heiser, Carlos Enrique Romero, Teodoro Roberto, Ruiz Ricardo Horacio, Salas Castro Jorge Luis, Sarmiento Aníbal César, Soria Roque Luis, Sosa Jorge Roberto, Sosa Francisco Osvaldo, Sosa Miguel Ángel Antonio, Telo Julio César, Tibaldo René, Ángel Tonina, Elvio Daniel, Tortosa, Claudio Martulis, José Alberto, Vargas García Héctor, A. Vázquez Julio Oscar, Vergara Alejandro Antonio, Verón Armando Rosa, Villalba Oscar Antonio, Yacante Jorge Antonio, Ahumada Julio César, Amarilla Hipólito Jorge, Azar Domingo Miguel, Cuella Julio César, de Chiara, Orlando Dufrechou, Héctor Antonio, Fattori, Gabriel Gustavo, Giannotti, Luis Armando Juárez, Ángel Ricardo, Lamas Marcos Antonio, Maragliano, Saverio José, Méndez José Alberto, Muñoz Juan Carlos, Nieva, Víctor Antonio, Paredes Roque Antonio, Pacinato, Jorge Oscar, Peña Juan Efrián, Pérez Roberto Eulalio, Reguera, Juan Carlos Ríos, Héctor Rubén, Ruiz Jorge Denis, Tasiuk, Miguel Ángel, Toledo, Gabriel Lorenzo, Turano, Juan Ramón, Vargas, Omar Osvaldo, Velázquez, Miguel, Marcelo, Verón, Juan Alberto, Vilca, Condori, Mario, Villegas, José Agustín, Sánchez, Juan Simón, Aguirre, Félix Ernesto, Alemán, Humberto César, Almirón, Walter Norberto, Álvarez, Rubén Horacio, Almes Garay, Alberto Edgardo, Bordoy, Roberto Aldo, Caballeros, Héctor Ricardo, Caballeros, Roberto M, Cardoso, José Daniel, Casali, Héctor Aníbal, Caticha, Rubén Darío, Caviglioli, Hugo Daniel, Cereles, Héctor Abel, Colombo, Omar Aldo, Córdoba, Néstor David, Chaile, Omar, Andrés, Dábado, Juan Carlos, de Rico, Roberto Tomás, Díaz Antonio María. Díaz Luis Roberto, Díaz Vicente Antonio, Diez Gómez, Héctor Hugo, Dux, Jorge Carlos, Escobar, René Antonio, Fabián Ramón Vicente, Fajardo, Sixto Javier, Falcón, Justo Silverio, Farfán, Raúl Aristóbulo, Fernández Luis Roberto, Ferreira Diego, Figueroa, Carlos Ignacio, Francis, Néstor Luján,
Gaglianone, Marcelo Claudio, Galarza, José Luis, Galiano, Hugo Alberto, Galvarne, Osvaldo Aníbal, Galvez, Francisco Alfredo, Gaona, José Antonio, Gatica, Hugo Ramón, Gasal, Enrique Omar, Gema, Carlos Leonardo, Giaretti, Claudio Marcele, Giorgi, Humberto Omar, Giuseppeti, Sergio Gómez, Alcides, Rómulo, González, Carlos Ángel, González, Juan Carlos, González, Miguel Antonio, Granado, Gese, Carlos, Granic, Claudio, Grosso, Claudio Norberta, Gutiérrez, Ramón, Heredia, Hugo Alberto, Orizaruc, Pedro Ricardo, Ibáñez, Luis Alberto, Illanes, Orlando Antonio, Ichaús, Pep, Jorge Roberto, Iñiguez, Golofredo, Omar, Julio Alfredo, Lagos, Daniel Enrique, Laguna, Teodoro, Laporte, Osmar, Lorenzo, Lena, Juan Carlos, Leyes Roberto, Lobo, Julio César, Maciel Enrique Alejandro, Maciel Jorge Alfredo, Madrid, Omar Alfredo, Mancilla Oscar, Marchicio, Gerardo Marcelo, Martiño Alberto, Masi Félix Tarciso, Meca Adolfo Eduardo, Medina Manuel Alberto. Mendieta, Jorge Lorenzo, Merevaglia, Ricardo Omar, Mesa, Ramón Antonio, Miretti, Gustavo Osvaldo, Molina, Adolfo Ernesto, Montegrosso, Oscar Alfredo, Monzón, Eliodoro, Moreno, Edgardo Rubén, Muller, René Omar, Núñez, Víctor Raúl, Ocampo, Julián Héctor, discúlpame, Olavarría, Víctor Oscar, Ordóñez, Ramón Edmundo, Palares, Víctor Daniel, Patrone, Aldo Omar, Paz, Ricardo Armando, Peralta, Jorge Carlos, Peralta, José Luis, Piedrabuena, Eduardo José, Pineda, Ricardo Leonel, Portillo, Rito, Florencio, Pramparo, Edgardo Roberto, Ramírez, Ricardo Argentino, Ramos, Eleuterio, Hilario, Raba, Juan Francisco, Reartes, Ricardo Alfredo, Ricarte, Martín, Mauricio, Robledo, Sergio Ariel, Rojas, Rubén Horacio, Rolla, Héctor Miguel, Romano, Araldo, Rubén, Romero, Marcelo Oscar, Romero, Raúl Ricardo, Rubio, Reinaldo, Omar, Sajama, Antenor, Sancho, Roberto Enrique, Scaglione, Claudio Norberto, Seintún, Gustavo Daniel, Silva, Eduardo Tomás, Siri, Fabián Edgardo, Soriano, Miguel Ángel, Sosa, Fabián Enrique, Sosa, José, Luis, Sotelo, Soriano, Tevez, Guillermo Omar, Torres, Jorge Rubén, Usqueda, Roberto Antonio, Vasallo, Ángel Omar, Vera, Omar Elvio, Villa, José Orlando, Zábala, Mario José, Salazar, Ramón Elías, Sangani, Juan Carlos, Zarzoso, Fernando Fabián, Solorzano, Ramón Agustín y Surbrigen, Elías Luis. Dice, agentes civiles. Aguirre Miguel, Ávila Heriberto, Ávila Leopoldo Marcelo, Boyero, Jorge Alfredo, Botaro, José Esteban F, Cayo, Antonio Máximo, Cuevas, Alejandro Omar, Udepol, Enrique Joaquín, Ibáñez, Benito Horacio, Lima, Antonio Manuel, Luzardo, Rafael, Mendieta, Pedro Antonio, Mina, Omar Héctor, Oliveira Manuel, Panigadi, Tulio, Néstor, Politi, Jorge Nicolás, Rup, Oscar Alberto y Sandoval, Néstor Omar. Te comparto esto, acá está el listado que me lo dio un veterano excombatiente. Y quiero contarte algo muy importante con esto. Primero, agradecer a estas personas que dieron su vida por la patria, que Dios las bendice. Seguro que sí, que en paz descansen. Si alguna familia quiere compartirme el nombre, el apellido y algunas fotitos, yo puedo hacer un reel que participaron. Y eso es lindo porque en este canal Mi País Rico es Argentina, que somos un país rico, hablamos de héroes, de riquezas, de posibilidades, de personas que dieron y dan su vida por el crecimiento, por las convicciones, porque por supuesto que hay que valorar estas cosas, porque hay que defender y valorar lo que realmente nos importa como país. Si no, no seamos un país. Si no defendemos lo nuestro, no seamos un país. Pero si somos un país, si plantamos la bandera, si reconocemos nuestros derechos, tenemos que hacer espacio a estos momentos que son de abrazo, de recuerdo, pero no recuerdo para quedarnos en el pasado, de recuerdo y continuidad, porque las Malvinas son argentinas. Y ya después de haber atravesado todo esto, no tiene sentido buscar el odio, no tiene sentido. Sí tiene sentido que podamos ingresar a nuestras tierras, que haya paz
Y que se cumplan los derechos internacionales que tanto se hablan, que tanto se defienden, que tantas creaciones hay de OTAN, Naciones Unidas y todo lo que exista a nivel internacional, consulados, que se hagan respetar los derechos internacionales. No importa la visión que haya afuera, importa lo que existe, que son los derechos internacionales, porque muchas veces al no reconocer estas cosas, se pasan por encima las personas que fueron a defender. Y acordate que fueron a defender porque se cumplían los 150 años de derecho consuetudinario y si no se pisaban las Malvinas, si no se pisaban las tierras, se perdía. Por lo cual vamos a continuar con esto, porque si no es desmerecer lo que esto pasó. Y esto no pasó porque sí. Esto tiene un sentido muy, muy grande. Fueron chicos jóvenes. Les agradecemos a nivel argentino. O sea, nos ponemos la bandera hoy, no solamente por algunas cuestiones políticas o de fútbol o de fechas estratégicas, sino también de agradecer, porque así como en la pandemia pasaron cosas y los médicos tuvieron que encerrarse en las clínicas, tomar decisiones, las enfermeras, y no olvidemos cosas que pasan. Estas personas fueron a defender la tierra, siguieron órdenes y quedaron allí en el mar. Y Dios bendice todas las cosas que tienen con propósito y este propósito no queda en la nada. Esto continúa hasta que podamos hacer valer lo que nos corresponde, lo que nos corresponde por el Tratado de Tordesillas, lo que nos corresponde. Si necesitas más información, entra a mipaisricosargentina.com y vas a entender por qué nos corresponden las Islas Malvinas. Hubieron 3 gobernadores argentinos. Hay que conocer mucho la historia de la Argentina para poder defender. Y esto, acordate que es para que las familias, si quieren que les haga un reel, yo sé que pasó mucho tiempo ya, por ahí hay alguna fotito perdida, por ahí no hay fotos, ya se pasó. Pero bueno, honor y gloria a las personas que lucharon por algo, ¿no? Hay gente que no lucha por nada y hay gente que lucha. Y sea la edad que sea, o te tocó ir, o les tocó ir en ese momento, agradecer, que es importante eso. No sientas que lo que hiciste fue en vano, que lo que hiciste estuvo mal, porque son trabajos. Por supuesto que yo creo en la libertad financiera, en el emprendimiento, pero si elegiste una actividad de vocación y te tocó seguir la orden, en ese momento era lo que había. Si te hubieras retobado, si tuviste la opción de elegir, si lo que sea, ya está. Agradecemos como argentinos, como Patria Unida. Y bueno, te mando un abrazo. Cualquier cosa me buscas en mipaisricosargentina.com, ahí está mi contacto, me escribís. Y espero que seas muy, pero muy, muy feliz ahora, hoy y siempre. Gracias a todos. Y gracias a los que no están y a los que sí están, a los que siguen. Y Argentina es un país muy rico. Y acuérdate que las Malvinas son argentinas. Chau.